Shalom, selamat hari Minggu madihita manginang. Dorang so masuk kita tupar minggota ima minggu advent napar julu. Jumolo mahita martang yang di bagasar rohat tabi, martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhatta marid de mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Marolopolo maho jala marlas ni roha ale borusion, ay idama na Roma ahu maringanad di tonga-tongami nin na Jahuba, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit doho tano. Hinorhon ni asin ni rohamdo ubahin sahat hami tu taun huria na ibaruon. Lehon matu huriam todim na badiai, dohot hamaloon sian ho. Asalam rarat jalagadda harajaonmu di tonga-tonga ni hamion. Sailehon mahiras ni roha tu naposom makatahon hatam. Asalam dinggan huriam marhite siani. Pargugoy mahami mangoloy ho di bagasan hapor siaon na totong. Asamanahan hami sahat ro di ujung na. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Martangihon hamuma sikat ni patik ni debata, imana tersurat di Pangukapun Tolu ayat 10 sahat rodi ayat 10 sada. Ai diradoti hodo hata habengeton nasianahu, ahu pe ramotakku maho di ari pangujunan na naing ro tuliat portibion, mangujuni aka na mangingani tanoon. Magira maahu ro, tiop manadiho unang adong na mabuat tupalmi. Atong rak mangidogugo mahita tu adopan ni debata, mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopo tima dosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha jala na basar doho, say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say se sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami dukkon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apu lima hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songonodo pagkaholongin ni debata di portibion. Polado anakna nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling-nilileng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Amen.
Tabigi mahatani debata turpuk di bagasan minggu tasadarion, imana tersurat di Lukas 12 ayat 35 sahatu ayat 40, tajahama margati sorin songonon mahatani debata. Sai hohos ma goting muna, jala galak ma palito muna. Jala suman mahamu tujolma, napai-pai mahon hiduna. Dinaro muli banasian parujuhan, asa mamito untuk ibana, diharorona kemantutudi. Mertua ma aka anak somangi, nadungo dapoton ni idukna diharoronai. Nasitong do hatakon tuhamu, hohosonon nama ulusna, pajuguhon nama nasida, iba nama jongjong marhobasi di nasida. Martua manasida, agon sorong nasida didapot, manang naro di bana di paduang habong, manang di patolong habong. Alai tadahamu maon, out di boto na punajabu, manang dipukul piga tagamon ropanakko, dungoma ibana, dang luason na ibana manursari ugasan raphita di ayat 40. Hamupe, gabe hobasma, ay narodo anak ni Jolmai ditiki naso panagaman muna. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tahatidakon maha porsiaw tay, songo nahinatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit doho tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba, na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siang tondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia,
dohot di hasesaan di dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan naso rasuda. Amin. Tatangihon mati ting ni huriat. Shalom. Selamat hari Minggu madihita, sudah ruas ni huriata, tabegi majolo tikting ni huriata di Minggu sadarion. Na parjolo tikting namar ragam. A goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Advent parjolo, jala topik ni Minggu ta ima panurirangon taringot tu haroro ni raja ni hamuliaon. Nubuat tentang kedatangan Raja Kemuliaan. B. Permingguan di huriata. Obar tuha putusan perhalado, permingguan di patupa opat hali di ganup hari Minggu di huriat tahun. Ima na parjolo pukul 7 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 10.06 bahasa Indonesia, pukul 10.30 bahasa Indonesia. Boy mata buka ibadah live streaming dohot cara dibuka YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari dan Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Kobar tu si ruas nanaeng parsidohot tu permingguani asa jumulo mendaftar tu parhalado sektor tabe jala ikon marsitutu dohita mengulahon protokol kesehatan pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala taparade bema hand sanitizer. Akadak danak na marumur di toruni 10 tahun dang boy dohot tu merminggu di bagas garejata di akar ruas na subuhi mabuka YouTube tapake ma acara ibadah naung nisagihon ni aka situa sektor tabe C naing marbagas na parjolo tingtik paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Tommy Yohanes Simajuntak AMD anak ni amata Sintua Tagor Simajuntak tubuh ni inata lamria boru silalahi ruas ni huriata sian sektor 5 dohot orwana Betseba Anggraini boru surbakti ruas ni huriata sian sektor 5 boru ni amata Immanuel Surbakti tubuh ni inata Mani Han boru tarigan pasu-pasu parbagason di patupa di hari Jumat tanggal 4 Desember 2020 di gereja HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari masuk pukul 8 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Rabu tanggal 2 Desember 2020 mulai pukul 9 WIB maringanan di konsistori. Na paduahon tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Indriani boru butar-butar boru ni amat tamaraden butar-butar. Tubuh ni inata Rusmina boru siahaan. Ruas ni huriata sian sektor 2A. Dohot Riko Waldi Panjaitan anak ni amata Herbert Panjaitan nahinan. Tubuh ni inata Romasi boru pasaribu ruas ni HKBP Hutabayu Raja pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Jumat tanggal 4 Desember 2020 di gereja HKBP Hutabayu Raja Resort Hutabayu Raja na patuluhon tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Stephanie Waiki Putri boru Sitanggang SE boru ni amata situa doktorandus saud Sitanggang tubuh ni inata Janti boru Siburian ruas ni huriata sian sektor onom dohot Jeffrey Salomo Algatara siahaan SPD anak ni amata Sintua Insinyur Busmin siahaan nahinan tubuh ni inata Nurani Juwita boru Ambarita SE ruas ni HKBP Setia Negara Pematang Siantar pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Desember 2020 di gereja HKBP Setia Negara Pematang Siantar di ruas Namoru Manang Namoding. Nah di hari Jumat tanggal 27 November 2020 nunga marujung ngulu sahalak ina ruas ni huriata ima hinali nomor 14 Medan tatanya koma anggia tumi butarapul keluarga na tininggal honna jala toktong di pergogo itu hatta di minggu sadarion di Patupa huriata do parmingguon di bagas nasida masuk pukul siawit niuluhon ni inang bibel pronet di botor boru silaban
Pandidion na badia dohot makatidakon haporseaon di minggu sadarion di parmingguan pukul 10 uip patupaon ni huriatta ma pandidion na badia tu sahalak ianakon ni huriatta dohot acara malua sian pakakungion tu aka ianakota naung marguru salilingon godangna ono 12 halak jala diudutima acara marulaun na badia tu ianakota naung makatidakon haporseaon rap dohot naturas. Badan Audit Huria pinabotohon tu saluhut fungsionaris ni Huriatta Ima Parartaon Ketua Dewan Sudia Seksi nang Panitia Pembangunan asa dipatupama laporan pelayanan sahat tu tanggal 20 November 2020 tu uluan ni Huriatta asa boy dipatupa Badan Audit ulaonna di tanggal sada sampai tanggal 12 Desember 2020 di sialah radiota pinasahat mauliate G rapot parhalado resort di hari Senin, tanggal 30 Desember 2020, pukul 19 WIB. Patu paun ni resot tado rapot perhalado dohot dalam rangka program dohot anggaran 2020 sada. Pinanggi dohon asa Roma sude perhalado resot maringanan di ruang konsistori Moliate. Pilihan paupaton hombar tu keputusan ni sermon perhalado di minggu sadarion papungu pilihan paupat dohita di sudi parmingguota imalau mengurupi korban kebakaran jemaat HKBP Borastagi saya di pasu-pasu tuhat tama parunguluan nasida celengan anak sekolah minggu dihimbau kepada orang tua anak sekolah minggu untuk dapat mengumpulkan celengan untuk pembangunan gedung sekolah minggu dimulai hari ini tanggal 29 November sampai dengan 16 Desember 2020 dikumpulkan kepada kakak guru sekolah minggu sesuai horong masing-masing. Bunga di altar di minggu sadarion tanggal 20 November 2020 bunga di altar napinarade sian keluarga NN Huriatta Pasahatun Mauliate tunasida. Bagian napa duahon parhepengon taidama di laporan keuangan dohot akapelean perpuluhan akka hamoleteon dia akan masuk dope di tikting sadarion di hari Minggu nana yang Roma di tikon moliate mandi sudi ruas napasahatun pilihan bulanan dohot hamauleteon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaon huria lam ditabay tu hatama pasu-pasuna dihita saluhutna so ni ma tikting namasa di huriata di bagasan sa minggon saya di pasu-pasu tu hatama moliate ma mertangyang mahita. Dipuji rohanami hoale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Naung mangaramoti ngulunami mabek kami marhahi pason marlas ni roha di bagasan tikion jalanunga tolhas hami marpungu di bagas jorom lau mamuji dohot pasang pongguarmu lam ajari mahami Tuhan marlas ni roha toktong di ngulunami lam ajari hami mangatusi ale Tuhan bahwa virus corona ole Tuhan dang bui pada kami siako dan toktong do di bagasan linggoman di tangamu hami mangaramoti ngulunami asa marhahi pasok kami ale Tuhan mamuji dohot pasang pongguarmu ale Tuhan debata las rohanami di bagasas sadarion ima dina patupaun ni huriam acara tardidi dohot makatidakon haporseaon diaka anak dohot borung ni huriami pos rohanami ale Tuhan marhite to dimi pahotma haporseaon na sidaya ale Tuhan gabe haporseaon na mangulu di bagasan asini roham ale Tuhan debata manami nunga hujahami tikting ni huriam imananayang si pamasaon ni huriam dohot akan naung masa di bagasan sa mingguon posrohan nami le Tuhan mardongaton gugu nasian asini rohama huriam parhalado dohot akapultai marpaturusoni asaboy dinggani mardalan gabi puji-pujian di guarmo le Tuhan khusus buanon nami ma ditangyang nami keluarga na moding asa toktong ale Tuhan pagomoson nami mangido tu hadupamu asa pasu-pasu ramoti sude keluarga na tininggalhon ni inang nami asa nang lilu haporseaon nasida jala toktong nasida marlasi roha dia hape na masa di ngulu nasida songoni male Tuhan aka naposo ni huriami ale Tuhan
anak dohot burum nanayang patupahon parrumah pardongas saripeon. Posrohan nami le Tuhan pasu-pasuamu anak dohot burumi nang pasu-pasuamu kedua keluarga kedua belah pihak. Asa disudi aka pangaradeon nasida bui ia le Tuhan mardalan do dinggan gabe tau sangap di guarmu. Ale Tuhan debata aman nami tokinai naing bigyon nami mahatam na badiai. Posrohan nami gohamu roha dohot pikiran nami marhiti todimi mangatusi hatami ale Tuhan asa hutio pami ale Tuhan asa ia ale Tuhan songo silua nami mulak sian bagas joromon di bagasan las ni roha ale Tuhan debata aman nami nakang tagamon sumarlauk dosa kami di ngulu nami posrohan roha nami sa ina urasamu rohami sian saluhu nai salam badia kami dia dopamu gabi anak komu aluloi matangiak pangiduan nami na hupasahat kami tuho di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Siang masa
kami ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti aka hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian ni Tuhata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus di mingguta sadarion ima minggu Advent na parjulu omma hobartu kalender ni huria omma tau baru perhuriaun alani selamat tau baru ma dihita salhuna huria ni Tuhata barita nauli di minggu Advent na parjulu on di tau baru perhuriaun imana dienik sian pesalme 24 ayat 7 sahak rodi ayat 10 songonon ma hatani Tuhata hujahama dihita Raja ni hamuliaun patugijang ma tohangmu nahamu ali akka harbangan patugijang ma hamu ali akka pitu sian narubi asa bongot Raja ni hamuliaun ise ulaning Raja ni hamuliauni ima Jahoba nagugu jala ulu balang Jahoba ulu balang di hamusuon patugijang matohang muna hamu ali akka harbangan jala patugijang mahamu ali akka pitu sian narubi asa bongot Raja ni hamuliauni ise ulaning ibana Raja ni hamuliauni ima Jahoba Sebaot ibana do Raja ni hamuliauni urian ni Tuhata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan partikianon torop do jolma laho mangiahi hamuliaun hamuliaun manang kehormatan ima boidoi jupang na marhite-hite na papungu-pungu artana di portibion alai dung suda artanai la suda do songoni nang hamuliaun nai boido tong mangalului hamuliauni marhite-hite jabatan alai dung suda nang jabatan nai lam suda do nang hamuliaun nai hasangapon nai jala lumobi adong do halak na mangalului hamuliauni marhite-hite akka ulaun na sodenggan ulaun na soture asa marmulia dirina alai sia saluhu nai hamuliaun na jupang ibana di si parsatokina do hamuliaun na dapat ibana di si alani isong dia do asa manotong nang hamuliauni di bagasan ngoluta di bagasan dirita alani i diganup akka na mangiahi lau mangiahi hamuliauni ima marhite-hite turpuhon di ayat pitu di dok patugijang matohang muna hamu ali akka harbangan patugijang mahamu ali akka pitu sian narobi asa bongot Raja ni hamuliaun marhite-hite haroro ni Raja hamuliauni di bagasan dirita di bagasan nguluta gabe marmulia manang hita alani i dinarotu hatai tu portibion dinarotu hatai tu bagasan dirita dinarotu hatai di bagasan nguluta gabe doho mahita marmulia songon tu hatai no alani i ikon sairap doho tu hatai do hita asa jupang hamuliauni di bagasan dirita asa jupang hamuliauni di bagasan nguluta jala hamuliauni debata di bagasan nguluta marhite-hite nguluta gabe marsangap debata
Molo didok di son di hata Indonesia, angkatlah kepalamu hai pintu-pintu gerbang. Sasitongna boido idota di son, say hera hamuliau ni Jepang marhite-hite inisiatif, marhite-hite usaha, marhite-hite pabahenan. Angkatlah kepalamu hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah kamu hai pintu-pintu yang berabad-abad. Sepertinya ada usaha upaya untuk mendapatkan kemuliaan itu. Alai nanidona marhite-hite terpohon, itu adalah menunjukkan suatu keinginan, suatu kerinduan dari setiap orang untuk mendapatkan kemuliaan itu. Kalau keselamatan itu adalah sebuah anugerah dari Tuhan. Pasu-pasu dohot asini rohani debatado haluauni natajalo sian tuhatai dada ala ni pabahenata dada ala ni aka upaya natabai di bagasan ngulutaon alai tung ala asi dohot holong ni rohani tuhatai do alai molo didok patugijang matohang muna ikon petarida honotta do songo dia do si holta songo dia do si hol ni rohatta asa jupak kita hamuliauni rabdoho tuhattaino. Pintu yang paling sulit dibuka bukanlah pintu gerbang memasuki Yerusalem, tetapi pintu yang paling sulit dibuka adalah pintu hati kita, pintu hati manusia. Dan inilah yang mau dimasuki oleh Raja Kemuliaan, Ima Yesus Tuhattainon. Dia mau memasuki pintu hati kita. Asa bongot Raja ni hamuliauni di bagasan rohat tabe, di bagasan ngulut tabe. Marhite-hite nong bongot Yesus di bagasan rohatta, di bagasan nguluta. Gabe marmulia mahita, marsanga mahita. Ima apala no maul nuaing mangukap rohatta asa bongot raja ni hamuliauni. Taingo si Simon orang halak Farisi dijakko do Yesus ditamuei alai dang boy siat tu bagasan rohana boy do taida torop akka halak naung KTP na Kristen, tetapi hatinya, sikapnya, perilakunya belum tentu sebagai orang Kristen. Bisa juga orang yang sudah naik sidi, sudah berjanji, sudah menyatakan komitmennya, tetapi dalam kehidupannya belum menjadi orang Kristen. Kita lihatlah apa yang sudah dikatakan anak-anak kita yang sudah berjanji, sudah meminta maaf kepada orang tuanya, sudah berjanji kemarin di rumah Tuhan, di hadapan orang tua, di hadapan hamba Tuhan, di hadapan Tuhan. Saya berjanji. Apakah sungguh-sungguh apa yang diungkapkan itu? Sekarang kita tidak mampu menyatakan hal itu kalau kita tidak membukakan hati kita. Angkatlah seperti yang dinyatakan oleh firman Tuhan ini, angkatlah kepalamu hai pintu-pintu gerbang. Angkatlah, bukalah hatimu supaya Yesus memasuki hatimu, bukan saja berdiam di sana tetapi mengubah hatimu, mengubah kehidupanmu menjadi anak-anak Tuhan. Alani ikon ukapotta do rohatta asa bongot raja ni hamuliau ni gudang do na mga badi asa bongot raja ni hamuliau ni di bagasa dirita molo taida di sada-sada huta moldo bongot jol matusi molo dang dinggadelen molo seiga delen molo so dipature molo so dipadus-dus dalat tu si alani i songoni do nang rohate
Moldo bongot tu hatai ro tu bagasa dirita tu bagasa rohatta molo dalat tu bagasa rohatai pe merbutul-butul. Gudang ngakahosom elak late teal. Alani neng bongok ma Yesus, neng bongok tu hatai tu bagasa rohatta. Tuhan itu mau memasuki hati kita, maka bukalah hatimu dan kita harus menerima Tuhan dan siap melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Amwa kadongan na hinaholongan ni Tuhatta, songod dia do asaboy hita bongot tu bagas ni debata. Molo hujaha di biddu 24 di ayat sada sahro di ayat opaton di bagasan bahasa Indonesia dang tarsirangon sian turpukon Tuhanlah yang empunya bumi serta segala isinya dan dunia serta yang diam di dalamnya, sebab dialah yang mendasarkannya di atas lautan dan menegakkannya di atas sungai-sungai. Siapakah yang boleh naik atau ke atas gunung Tuhan? Siapakah yang boleh naik ke atas gunung Tuhan? Siapakah yang boleh berdiri di tempatnya yang kudus? Isedo naboi bongot tu bagas ni Tuhaninon. Siapakah yang dapat memasuki rumah Bapa di sorga? Songon nanidok nadi pesalmen 20 ayat onom tongot taheding bahasa di debata pai huti hutau saliling amangulu dung mula kau masu hakku mabagas ni Jehovah, masu hakku mabagas ni Jehovah saliling nililingna isedo natalup mamasuhi bagas ni Jehovah saliling nililingna dia ya opak didok di son alusna. Orang yang memasuki gunung Tuhan adalah orang yang bersih tangannya. Itu yang pertama. Yang kedua, yang murni hatinya. Yang ketiga, yang tidak menyerahkan dirinya kepada penipuan. Yang keempat, yang tidak bersumpah palsu. No patom magobaran ni halak na boy bongot tu bagas ni Jehovah. Asa molo didok orang yang tangannya bersih, maka jangan kotori tanganmu, apalagi di masa ni kopiton. Olo gawe panahit. Jangan bersekongkol tanganmu dengan yang lain untuk mengkotori tanganmu, mengkotori hatimu. Sehingga kita harus membersihkan tangan kita. Apakah secara fisik mencuci tangan untuk keselamatan, untuk kesehatan kita, dan juga dalam sikap dan perilaku kita jangan mau bersekongkol dengan orang lain yang dinyatakan menyerahkan diri kepada penipuan, dan juga yang murni hatinya, tidak ada penipuan, tidak ada sandiwara, tetapi murni hatinya adalah hati untuk Tuhan dan tidak pernah bersumpah palsu, yang selalu menyatakan dirinya bahwa apa yang dia lakukan itu adalah benar di hadapan Tuhan tanpa menyatakan janji ataupun sumpah palsu. Alani marhite-hite turpuhon diodol hotu hita asa takas taukap ma rohatta ganup ima dipangido hotu hita di minggu Advent na parjoloon molo taida natuari na masa pembunuhan di Sulawesi di pos pelayanan bala keselamatan oleh orang-orang yang tidak menginginkan kehadiran Tuhan di bumi Indonesia ini, tentunya diminta kepada kita untuk tidak membalaskan hal itu. Tetapi kita mari menahan diri kita. Sebab firman Tuhan, jangan kamu kalah dengan kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Itu perintah
dari Tuhan yang kita percayai sebagai juru selamat kita. Alani asa bui mian manotong lomo ni rohani Tuhani di bagasa dirita, supaya kehendak Tuhan saja yang berkenan, yang berdiam di dalam hati kita, supaya kita tidak emosi, supaya kita tidak bertindak seturut dengan kehendak kita, tetapi kita mau bertindak seturut dengan kehendak Tuhan, maka tetaplah firman Tuhan itu berdiam dalam hati kita. Terkhusus bagi anak-anak kami yang sudah belajar firman Tuhan, ingat dan camkanlah di dalam hati ini, bahwa orang-orang yang belajar firman Tuhan itu, dia pasti tetap dalam lindungan Tuhan dan pasti diberkati oleh Tuhan. Maka jangan tinggalkan firman Tuhan itu dalam kehidupanmu. Jangan lewatkan hari-harimu tanpa firman Tuhan. Sebab firman Tuhan itu dalam 2 Timotius 3 ayat 16 dan ayat 17 dikatakan bahwa firman Tuhan itu sangat bermanfaat untuk mengajar. Bahwa firman Tuhan itu sangat bermanfaat untuk menyatakan kesalahan. Bahwa firman Tuhan itu sangat bermanfaat untuk memperbaiki kelakuan. Dan firman Tuhan itu sangat bermanfaat untuk mendidik orang dalam kebenaran. Keempat inilah manfaat firman Tuhan dalam kehidupan kita. Mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan, dan juga mendidik dalam kebenaran. Maka kalau firman Tuhan ini kita abaikan, maka kalau firman Tuhan itu tidak tinggal dalam hati kita, maka setiap kesalahan yang kita lakukan, maka itu bisa menjadi suatu kebenaran menurut kita. Maka kita sudah berjalan di jalan yang salah, di jalan yang sesat, menuju kebinasaan kita. Maka tetaplah berdiam dalam firman Tuhan, karena firman Tuhan itu adalah kehidupan kita, baik di dunia ini, terlebih kehidupan di sorga. Dia muakana toras dia kamanami do inanami tung takasdo dakaru bagas situ pe pangajari oni tuna sida alani diuduti ma dijabu diuduti akamanami do inanami ma laho menogu akayana koton ay sudedo hita masihol asa dumenggan nian akayana kota ido nasai taparsita detu ngarong lomor hanina toras gabe sega nguluni akayana konna alai imana tahirim marhite-hite tangyangta marhite-hite panugu-nugota agya ma boy gabe denggan nasida taulas ni roha dihita doho ditorop jolma lumobima las ni roha nang di debata. Alani itu hatta masu doho margugoho kita asa terbaik kita mengulahon lomo ni rohani Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami mauliati situtuma di ho Tuhan. Las rohanami di minggu Advent na berjuluon takas di paingot tohami. Neng Roma ho bongot turohanami be alani di pangidoho di igil ho siak kami asa huukap pami pitu ni rohanami be asa bongot to turohanami alani o Tuhan bongot maho turohanami be ay nunga takas di sihol ni rohanami asa rap pami doho to anggia saluhukna ngulunami gabi lomo ni roham jala tau sangap di guarmu nabadiyei pasu-pasu masudi ruas ni huriam na di bagas joromon nang diaka bagas nasida BP nama doho di paramingguon di bagasan obason sai homa mamasu asa anggiat takas gabi pasu-pasu ngulunami
disadok na humalia kami. Hatam naung sahat pangajarion tuaka yanakon nami naung marsiajar di bagasa taonon takasmay ale Tuhan mangula di bagasan roha di bagasan ngulu niya kayanakon nami hatami magabe sulu na sida madalani ari-ari ni nguluna di Portibion asa anggiat jupang na sida haluaon lasni roha nang akapasu-pasu di bagasan nguluna pargogoyak kanatoras lahu manguduti pangajarion tuaka yanakon namion atau ngasi maroham tangihom mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita nomor 45 memukai sada laos tapasa ma piliata pilihan 2 doh pilihan sosial tu korban kebakaran. Amanami do inanami sah meita tu acara sakramen na perjulu sakrame padidio na badia
ala sahalak sian akayana kota dang tardidi dope ala nii meridde mahita 147 ayat 5 Las Roma 7 naneng tardidi nama gudang. Teresia Marsalin Manurung nunga dijakon ho hatani debata na pinoda ho tuho tamado madok mauliate ho tu debata sian na saroham alani sude asidot holong ni rohana tuho ai diboto ho nuaing dang pola ma gobe ho alani dusam molo porsea ho di pakkokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Atong tibang ma di bagasar roham, naolo doho nuaing manadikon sude dosa huhut mangihuton hata ni debata tujuluanon, dung tardidi ho anon, taddani parpadana mudoi tu debata, naolo do ibana manesa dosam saluhutna, jala mangalehon gogo tuho laho mangalo sibulis dohot nasa dosa gabe partoha maho di hangoluan saliling ni lelengna atong martangyang mahita ale amanami na di Banua Gijang di idahodo dongan namion Teresia Marsalin Manurung nanaing tardidi di berekodo tu bagasar rohana jala di boto hodo manang naburju rohana manang si paulaula asi maroham sai pargugui maibana asalam di boto ibana manggotapon nasa roha dohot pangalaho nasoture ale Tuhan Yesus sai sesama saluhukna dosana marhite-hite mudarmu suruh matod di parbadiai tu bagasar rohana asa terhangoluhon ibana haporsiaon nasitongi saliling di tanoon jala masuk sogot tu Banua Gijang. Amin. Tangihong majolo hata ni Tuhan Yesus nanidok na dinalaw manaik tu Banua Gijangi ibana nunga sahak tuau nasa huaso na di Banua Gijang dohok na di tanoon laho mahamu podai hamu masalhu bangso didi hamu mana sida tu bagasan goar ni ama anak dohok tod di parbadia manangisi na porsia jala tardidi dapotan hangoluat do alai nasa naso porsia hona uhum sogut ope hupamana manuaing haporsiamu asa dibege huria na pungu nuaing dison takasma alusi hata na husukutonon parjulu di parhatutu rohamdo pardosa ho sian hatutubum doho sian pangalau sim di patik ni debata alusima paduahon beha diar sakkor rohamdo sude dosa nani ulam na selauni alusima patuluhon naolo doho manggota posiar roham nasa dosa dohot pabahenan nasoture naselaun alusima paupaton di parhatutu rohamdo
Tuhan Yesus Kristus rotu tanoon jala mate di hau na pinar silang asa malua hita sia dosa doho sian gonggoman ni si polisi alusima. Palimahon naulo doho ringgas marsaur tu debata asa gabe ruas na mangulu ni huria Kristen protestakko maka tidak kon haprosyaon na sitongi alusima. Atong hatidak kon ma haprosyaonmo. Olo doho didion tu bagasan ni na hina porsiaumi Ali Teresia Marsalin hudi di maho tu bagasan gori debata ama do tu bagasan gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Baga sanggor ni Tod di Barbadia. Amin. Sai di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batama ho di habo bongot mon tu bagasan harajauna rodi san leleng ni lelengna. Amin. Atas si paingot si Teresia Marsalin manurung poda sia 10 biar mida jauh bado parmula ni hapistaran jala parbinotoan yak kana badia do hapat tason saya berjuma ho rasi rasa mate dungile honok kumatu ho tupal hanguluani parangeon mahatani debata na genur homi aido hanguluamu. Amin. Martang yang mahita. Martang yang mahita. Ali tu hadde bata amanami namarasi rohai. Nama dok mauliate dohami nuang tuho. Ala naung di jaloho dongan namion gabi anak kommu marhiti-hiti padidion nabedie. Asi maroham sai pahotma haporsionna asa dohot parangena memuji goarmu nabadiai asa unang mago nanggo sada sian hami saluhukna alai asa sahat ibana sogot tuhangoluan na sora suda marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Betul mau. Maridde hita 145 ayat sada.
Ka meta tu nama katida ku kaborsiaun ni akayana kota. Mari dihita 140 holan ayat sada. Lah jongjong ma akayana kunami na makatida ku kaborsiaun dohot natorasna. Hamu ali natoras ni danahon di dahamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison tama jumulu madok mauliati hamu sadarion tu debata ala ni sudi asini rohana na selaun ay di pangulu do na sida rasi rasan waing jalasanga di boto na sida hata ni debata dohok dalan tu hangoluan. Alay tamado ingoto muna sadarion akka pabahena muna tu akka anak komunaon. Adang di leon debata akka dadana ko tuhamu asa adong donga muna mangula ulau sabing. Alayasa ditugu jala diajari hamudo na sida mangihutton hata ni debata. Ido ubay na dilehon. Ditanya ko kamudo ganupari anak komunaon na selaon asa unang mago na sida. Molo dihilala hamun waing hurang ni pabahena muna taringo tu akayana komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martang yang mahita ale amanami amani nasa natargoar ama di benua gijang doho di tanoon say tangihom matang yang namion jakkom ma akad danahon gabi yanak kommu asi maroham lehom ma tod di parbadia turohana sida asagabi sisiamu na sida rodi saleleng ni lelengna molo tung na hurang pabbahenan nami na selaon tu na sida say sesamay say unang matargasip na sida jala unang loas mago manang ise na sida binahen ni pangalahon nami asi maroham saha tutangam mo manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mana toras. Hamuak kadak danak na hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing di julu ni debata nama mereng torus tu bagasar rohamuna doho di julu ni hurion nunga diboto hamu lomo doho sugo ni roha ni debata dang tarbahen hamu be marsidalian sugut di ari paruhumani molo ingot rohamuna diakka ari ningulmuna naung salpui tamama dok mauliati hamu tu debata ala ni sudi asini rohana jala molo dingot tamu akapa bahena muna naso ture ima neang dohot langgus ni rohamuna tu na toras muna rodi saluhu dosa muna tama marsak be hamu sadarion marningoti buan hamu ma luhu na tu Tuhan Yesus asa disesay ala ni mudarna na use humokko pardosa na manopoti dosana alay paubah hamu marohamuna huhut pukka hamu ma parangin e baru olat ni sadarion asa dalana muna dalan nagogoti na marhapatean tuhanguluan si saleleng ni lelengna atau ngalusi hamu mana husukutonon tuhamu dijolo ni debata do dijolo ni akadongan na pungudison parjolo di parhatu turoham do hata ni debata na ginuruhom mo na selaon holanido dalan tuhanguluani alusi hamu paduahon olo doho sian nasa roham tu mudal hon saluhu dosa jala olo doho tu jolo anon
mangihutton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu alusiamuma. Patuluhon olo doho makanguluhon haprosyaon nasitongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di pada narubi dohot di pada nebaru alusiamuma. Atong marpada do hamu nuaing dohot debata na badia di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai buruju mahamu marningo saluhu nai asalam hot haprosyaomuna martangiang mahita. Ale amanami jala di batanami suruh matod di parbadia turohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Huleo kami marohanami bain inganamu olak nyon rodi saleling ni lelengna. Suraton jala sahabi matusi sude naung huoloi hami sai paujung maulaun na pinuk kami di bagasar rohanami. Ramoti mahami sa sudena unang tuhamaguan sugut manang ise siak kamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari asa sahat hami Tuhan nguluan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dakok kamuma apor siyaw munay rap mahamu madok. Hudul mahamu Roma 22 halak. Cek 1 2. Hata si paingot di si Ida Yanti Borusitorus tersurat di pangukapon bidutolu ayat 10 sada.
magira maauro, tiok madiho, unang adong na mabuat tu palmi. Saya berjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hangoluanmu. Hata si paingot ni si Cindi Kristina Borositorus, tersurat di Poda Tolu ayat 5. Marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham, jala unang marpangusadean ho tu pikirammu sadiri. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatu ho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, aido hanguluan. Amin. Hata si paingot di Sidona Pintauli Boru Pasaribu, tersurat di Lukas biduan ayat 31. Iai na pinangidomunan naeng bahenokku di halak Tuhamu, ima bahek kamu tunasida. Sai berjumah horasi rasa mate dungi lehonokku matu hotupal hangoluan, parangehon mahata ni debatan na ginurhomi ai ido hangoluanmu. Hata si paingot ni Bella Regita Borusi Jabat, Sada Petrus 2 ayat 2. Songon poso-poso nai baru tubuh, uasan mahamu disusu natama, na somarlaok, asalam magudang hamu horhonon nii bahen haluaon. Say berjumaho rasi rasa mate, dungile honok kumatu hotupal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, aido hanguluan. Hata si paingot di Sitamara Septiani Borusiagian, tersurat di Heber bidu 10 ayat 8. Ia Yesus Kristus songoni natuari, songoni sadarion lau songoni rodi saliling nililingna. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotupal hangoluan, parangehon mahata ni debatan na ginurhomi, ai ido hangoluanmu. Hata si paingot ni si Vega Eldina Boru si Manulang, tersurat di Pesalmen 50 ayat 20. Manang ise na mamelehon hamauliateon, ido napasangap aho, jala mabahil lapang asa hupatuduho di ibana hatuaon ni debata. Say burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hangoluan. Hata si paingot di Sitasia Yosepa Boru Siregar, tersurat di Galatia onom ayat sia. Alai unang marnaluya hita mabahin nadinggan, ay namanggotil lo hita muse ditikinai, anggoso pargale hita nuaing. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ay ido hanguluanmu. Hata si paingot ni Marcia Karina Sinuraya, Mateus 5 ayat sia. Martua ma si bahed dami, ay goarod do nasida anak ni debata. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan. Hata si paingot di si Michele Boru Simangunsong, tersurat di Yesaya 41 ayat 10. Unang homabiar ayah hudo dongammu, unang biahatoko ayah hudo debatam, au margugui hoko huhut mangurupiho, huhut maniopho marhite-hite siamunni hati goraku. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuhotupal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hanguluanmu. Hata si paingot ni Esra Monika Boru Angkat, tersurat di Job 5 ayat 17. Idama martua majolma na niajar ni debata,
dibaheni unang matoison pisang-pisang ni nasun hinagugui. Say burjumaho rasi rasa mate, dungile honok kumatuhotupal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon ni aido hanguluan. Hata si paingot di si Grace rotua uli boru silalahi, tersurat di Mika onom ayat walu. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma manang aha na dinggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siyako, daholan na mangulahon dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradupon debatam. Saya berjumaho rasi rasa mate, dungile honok kumatuhotu pal hanguluan, parangihon mahata ni debatana ginuruhom mi, ay ido hanguluammu. Hata si paingot ni Renisa Paniola si Hol Martino Dohon Malau, tersurat di Efesus 4 ayat 2. Martor ni roha si tutu, marlabok jala marlabas ni roha, masih haiheat di bagasan roha na holong. Say burjumaho rasi rasa mate, dungile honok kumatuhotu pal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan. Hata si paingot di si Friska Boru Purba, tersurat di Psalmen 25 ayat 10. Asini roha dohot hasit tonga dosudi dalam ni Jahuba, diaka na mangaraduti padanna, dohot akka panidangyonna. Say berjumaho rasi rasa mate, dungile honok kumatuhotu pal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhom mi, ay ido hanguluammu. Hata si paingot ni Evelyn Alicia Silaban, tersurat di Poda 4 ayat 20. Sian saluhut si jagauni, gumodang ma jaga roham, ay siani doruar akamual hanguluan. Say burjumaho rasi rasa mate, dungile honok kumatuhotu pal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan. Hata si paingot di si Risna Sintauli Boru si Matupang, tersurat di 2 Timotius 3 ayat 10 1 ayat 10 ay nasa surati sinihaton ni debatado jalhasia memudai mamicang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati koran asari pas halak ni debata hobas tu nasa ulaun nadinggan. Saya berjumaho rasi rasa mate, dungile honok kumatuhotu pal hanguluan, parangihon mahata ni debata na ginuruhom mi, ay ido hanguluammu. Hata si paingot ni Johana Rahel Boru Siregar, tersurat di Yesaya 40 ayat 31. Alai akan marhaposan tu Jahoba, maruli hagogoon mardapot-dapot, gabi marhabong nilali laho manaik, marlojongi nasida dang olo loja, mardalani nasida dang olo maddate. Say burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuhotu pal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan. Hata si paingot di si Naomi Anastasia Putri, tersurat di Roma 12 ayat 21. Unang mata luho di bahen hajahaton, alai taluhon ma hajahatoni marhite-hite nadinggan. Saya berjumaho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuhotup pal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhom mi, ay ido hanguluammu. Hata si paingot ni Hana Olivia Marpaung, tersurat di Sada Petrus 2 ayat 17. Marhapatunom mahamutu sasude, haholongi ma akadongan, habiari ma debata, pasangat ma raja. Say burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuhotupal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan.
Hata si paingot di si Tri Satria Sinaga. Tersurat di Roma 12 ayat 2. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion, alai gabe ibaruma hamu dung muba pikiran muna, asa tau hamu manibangi lomo ni roha ni debata, iba nauli na hinalason ni dohot nasundenggan. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungile honok kumatu hotup pal hanguluan, parangehun mahata ni debata na ginuruhomi, ai ido hanguluammu. Hata si paingot ni Daniel Rafael Batubara, tersurat di Joshua sada ayat sia. Danung ngahudok tuho, pirmato dim jala marsihohot, unang manoditod dit roham, jala unang tahuton, ay Jahoba de batam dodongammu, manang dokpak dia peho mangalaka. Say burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan. Hata si paingot di si Arga Benedik Giovanni Sianipar. Tersurat di sada Petrus 5 ayat 1 ayat 7. Atong patutoru hamu madirimuna tutoru ni tangan ni debatana gugui, asa dipatibo hamu ditikinai, tinggakon hamuma nasa nahinol sohon ni rohamuna tu ibana ai di sarihod dohamu. Saya berjumah ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginuru homi ai ido hanguluammu. Hata si paingot ni Jepanya Stefan Jeremi Sitanggang, tersurat di Matius 6 ayat 30. Say jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna, dungi tabahonon na dosude akka odeng Tuham. Say burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuhotup pal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluan. Hata si paingot di si Jonathan Francilo Huta Barat. Tersurat di Psalmen Biddu 55 ayat 20. Saya tu Jahoba ma pasahat parsoriomi jadi ibana ma panguluhoko dang tagamon luason na partigori huma susa rodi saliling ni liling na. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatu hotup pal hanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ai ido hanguluammu. Hata si paingot ni foranan si manungkalit, tersurat di Kolose 3 ayat 20 saha tu 24. Sian rohamu nama ulahamu nasa si bahenon muna, songon na tutuhani dada tu jolma. Ingot hamuma, sian tuhani do jaloon muna si teanon balos nii, Tuhan Kristusima oloiham. Say burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuhotup pal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluan. Hata si paingot di si Gerhard Mahatma Morris Putra Simanjorang. Tersurat di Yohanes 10 ayat 34. Patik nai baru mahulehut tuhamu, naing ma masih haholongak kamu, songon holong ni rohakku di hamu, naing masongoni dohot hamu masih haholongan. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginuruhomi, ai ido hanguluammu. Hata si paingot ni Kaisar Repino Pangahut tua, tersurat di Filipi 4 ayat 4. Marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani, huulahi mamadok marlas ni roha mahamu. Say burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluan. Hata si paingot di si Marcel Daniel Suaduon Haryaja. Tersurat di 2 Samuel 22 ayat 30 sada. Sundenggat do dalan ni debata,
pitado hatani Jahuba, ibana do lobu-lobu ni sudi halak na marhaposat tu ibana. Sai berjumah horasi rasa mate, dungile honok kumatu hotuppal hangoluan, parangehon mahata ani debata na ginuruhommi, ay ido hangoluammu. Hata si paingot ni Romando Erik Avandi Gultom, tersurat di Yesaya 55 ayat 6. Say luluy hamu ma Jehovah bisan tarbahid dope jupang ibana. Jou hamu ma ibana bisa jonok dope ibana. Say burjuma horasi rasa mate, dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi aido hanguluan. Hata si paingot di si Stephen Enrian Nenggolan. Tersurat di Psalmen 37 ayat 4. Jala halomoho Jehovah, jadi lehonon nama Tuho, pinangido ni roham. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhom mi, ay ido hanguluammu. Hata si paingot ni Juan Carlos Sianipar. Tersurat di Sada Yohanes 2 ayat 5. Alay na mangaradoti hatana, naung tutu maguk haholongon ni rohani debata di bagasan ibana. Siya ni mataboto, hita di bagasan ibana. Say burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan. Hata si paingot di si Andreas Marnala si Majutak. Tersurat di 5 Musa 6 ayat 5. Jala ikon haholongammu Jahuba debatam, sian nasa roham, doho sian nasa ate-atem, doho sian nasa gugum. Sai berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matu hotuppal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginuruhommi, ay ido hanguluammu. Hata si paingot ni Joel Stefanus Immanuel Hutagalung, tersurat di Jakobus 4 ayat 17. Atong nauboto mabahin na dinggan gabedang diulahon na mardosa maibana disi. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan. Hata si paingot di si Panca Rian Aritonang. Tersurat di Psalmen 37 ayat 5. Pasahat madalam mutu Jahuba, jala hapo si ibana, asa ibana paturehon. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhommi, ay ido hanguluammu. Hata si paingot ni Ivan Jevanya Bakar, tersurat di Roma 5 ayat 4. Jala di horhon habeng iton ni rohaido hatawon, jala hatawonido makorhon pakirimon. Say burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan. Hata si paingot di si Gebi Deborah Nabi Tupulu, Lukas 10 sada ayat 20. Martua ma akan ubigi hatani debata jala nau piopsa. Saya berjumah horasi rasa mate, dungli honok kumatu tupal hanguluani. Parangehon ma hatani debata na ginuruhommi, ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot tu si Angel Kejia Nainggolan. Tersurat di Sada Korinsa Plonom ayat 10 tolu. Dungo mahamu, marsihohot marhaporsiaon. Tang mahamu, jala margogo. Sai burjumah horasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluani.
Parangihon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Selomita si Hotang. Filipi 4 ayat 6, unang holsohon hamu agia aha. Alay sadok paboto kamu matu debata pangidua muna. Marhiti-hiti tangiang dohot elehelik mardongan mauliate. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungilehonok kumatu ho tupal hanguluani. Parangihon mahata ni debata na ginuromi ay ido hanguluammu. Hata si paingot tu si Deborah Sinaga na tersurat di sada Petrus 4 ayat 14. Martua dohamu molohona isak kamu ala ni goarni Kristus. Ala songgop tuhamu tod di hasangapon nasian debata. Sai berjumah ora sirasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debata nagin ruhoni ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Rifka Jonalia si Majutak. Matius 5 ayat 7 martua ma na asiroha ay sia-sia do nasida. Saya berjumah ho rasi rasa mate dungile honok kumatu ho tupal hanguluani. Parangihon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot tu si Cecilia Meilani Samosir na tersurat di sada Samuel 12 ayat 24. Asal dihabiari hamu Jahoba, jala dioloi hamu ibana, di bagasan hasitongan, sian nasaro hamuna, ay ida hamuma, godang nai naung binahenna tuhamu. Say berjumah rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluani, parangihon mahata ni debata nagini rohoni, ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Margaret Serefin si Majutak. Poda saplalu ayat 10. Partano batuan na tugudo goarni Jahuba marha porusat tusido partigori gabe tibuldo. Say burjuma hora sirasa mate dungile honok kumatuho tuppal hanguluani. Parangihon mahata ni debata na ginuromi ay ido hanguluamu. Hata si paingot tu si Grace Christine Aprilia Panggabean na tersurat di Kolose 3 ayat 2. Akan adi gijangima parohahon hamu unang ma akan adi tanoon. Say berjumah hora sirasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangihon mahata ni debata na ginuruhoni ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Angelica Aprilia si Tanggang Job 12 ayat 20. Alay anggo tujolmai songonod do hatana. Idama biar mina Jahoba ido hapistaran. Jala sumur isian hajahaton ido parbinotuan. Saya berjumah hora sirasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangihon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Hata si paingot tu si Amanda Teresia Sitorus na tersurat di Yakobus 5 ayat 16b. Namar gogo situtudo tangiang ni partigor molo di habrujuhon. Sai berjumah hora sirasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangihon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Rebecca Lestari Sianipar 5 Musa 30 ayat 6. Pirma tot dimuna jala marsi hohot unang tahuton hamu jala unang godoron rohamuna maradopon nasida. Ay Jahoba debatam sadiri dongamu mardalan. Dang tagamon marsobu-sobu ibana midaho manang tadi konon naho. Saya berjumah ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatupal hanguluan. Parangihon mahata ni debata na ginuromi ay ido hanguluan. Hata si paingot tu si Kieresten Gabriel si Haloho. Matius 10 ayat 32. Ay ganup nama katidak konau di jolo ni jolma. Ido hatidak konokku di jolo ni damang na di banua gijangi. Say berjumah hora sirasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debata nagin ruhoni ay ido hanguluan. Hata si paingot di si Catherine Romauli si Ringo-Ringo. Joshua 24 ayat 15c. Alay anggo au dohot dongakku sajabu ikut Jahoba do uluan nami.
Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honok kumatu ho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debata na ginuruhom mi ay ido hanguluan. Amin. Hata si paingot tu si Karina Indah Berliana Sibuya, Jeremia 20 ayat 10 sada. Ainu ngataka suboto sakap akan nahusakapi taringot Tuhamu, ninna Jahoba. Sakap hasonangat dotahe, dada Tuhamagoan. Asa ahu mangalehon Tuhamu, ujung ni na hinalunguton muna. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata nagini rohon mi, ay ido hanguluanmu. Atau si pengok di si Panessa Agnes Julianti Siagian, Markus 14 ayat 30 lalu. Dungo mahamu jala martangyang, asa unang bongot hamu tu bagasan pangujunan. Ay nagirgir dunia to di alay galido iya daging. Sa iburjumaho, rasi rasa mate, dungilehon ako matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhom mi, ay ido hanguluan. Hata si paingot tu si Joane Janete Sianipar. Sada Tesalonik 5 ayat 10 lalu. Madok mauliate mahamu siala saluhutna, ay ido dipangido debatasian hamu, marhite-hite Kristus Yesus. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Atau si pengok di si Geri Juan Felix Lubanggaul. Matius 7 ayat 7. Pangido hamu masai lehonok kudo tuhamu. Lului hamu masai na cupangat do hamu. Tu hamu ma sai na kapon na do di hamu. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungilehonok kumatu ho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluan. Hata si paingot tu si Prayogi Samosir. Pesalmen 70 ayat 20 lalu. Alayang guau utuk kudo hasol hoton tu debata. Haposak kudo hubahen Tuhan Jahoba. Asa hubaritahon akka pabahenan muna sudena. Sai burjuma hom rasi rasa mate. Dungilehon kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Atau si pengok di si Stefanus Felix Geopandi Rianto Siahan. Pasal mesaro 10 sai hulului doho sian nasaro hakku unang tung loas au lilu sian akka tonami. Hata si paingot tu si William Yudi Salomo Silitonga nang Marado Ponjolma. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungilehon kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Atau si paingot di si Kristo Pardamian Siregar. Heber 12 14. Rikko ti hamuma asa mardami hamu tu salut halak huhut asa badia hamu anggosoi dangadong idota Tuhani. Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungilehon kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluam. Hata si paingot tu si Andreas Pangihuton Octavianus angkat 5 Musa 4 ayat 40. Dibaheni ikon ramotamu akka aturanna dohot tonana akka nahutona honi tuho sadarion. Asa marhasonangan ho dohot akka anakmu dung salpu ho jala asaleleng ho mangolu di tano na nilehon ni Jahoba de batam tuho saleleng ho mangolu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Atau si paingot di si Andreas Reski si Laban. Matius 5 ayat 5. Martua ma nalabok roha ay tiano nasida do tanoon. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungilehon aku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Di rumah ni maho maraloon nasa ajat. Jadi pergului maho patu
Jongjong masudi naung makatidakkon haprosionna. Wala anak kota do. Hamu waka na pinar hamaul ni debata. Nunga gabedonga sahuria jaladonga sa panganok kamu mangaton parpadanan nabadiye. Na arga situtudo hamu ditobus unang oloy hamu be dosa doho sibolis. Ramotan ni debata do hamu maralohon pangagui asal matotong rohamuna tu ibana jala tu gihonon na do hamu masuk tu harajaon banua gijangi atong martang yang mahita ali amanami na di banua gijang asima roham dinasida akana pinasahat nuang tuho saya di bagasan hatam asa tarida haporsiaun nasida tujuh luanon marhite-hite parange nadinggan. Amin. Hudul mamu. Tapi gema dijahahon hasil evaluasi sian marhite-hite yakka ujian dohot kehadiran yakka yana kota. Ujaho kami madihita prestasi naparjolo juara kehadiran. Juara pertama Jepanya Sitanggang, silakan maju. Juara kedua Arga Benedik Giovanni Sianipar. Juara ketiga ada 3 orang, Evelyn Alicia Silaban, Grace Silalahi, Bella Regita Sijabat. Cutu julu, isomay tado inang diakones, lau pasaton, adiana. Namangihut juara atau prestasi sesuai dengan nilai yang sudah ditotal. Juara ketiga Grace Christine Aprilia Panggabean, silakan maju. Juara kedua Miguel Franklin Situmorang. Dan juara pertama Jepanya Jeremy Sitanggang. Marid de mahita 140 sia ayat sada hototong ihutonokku jongjong mahita saluhuna.
Tatang yakoma piliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masya na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati buluhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alitu hadde bata amanami rudi saliling nililing na. Mauliati marohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasan taon parhuriaon naung salpui. Asini roham do nau pasahatok kami tu bagasat taon na beruon. Wida hami di bagasan nasa taon ni denggan ni basam. Buas doho mangalehon barita na uli tu hami. Asamardami jala marhasonangan rohanami. Ditabay ho do bilangan niya kana persea. Akana burju mangului hatam. Di pargugui hodo akkana porsia doho naposom akkana mamaritahon habal gaummu di tonga-tonga ni huriam tung nasu habilangan dosude denggan ni basam nasa tauni siap minggu tu minggu siap bulan tu bulan saha rodi sadarion di bahini hupuji hami maguarmu jala hupasang hami maho sai gonggomi jala pasu-pasu ma nang huriam tabbai maganupari torop ni akkana porsia namar holong ni roha diho. Saya pararat maharajaumu di sadok portibion. Saya ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na mangabati hararara ni harajaumu. Saya unang loas huriami disusai, digaori, manang dileai. Ramoti ma akka na pinilikmu pai masaha tu hangoluan. Saya ramoti masude na posom na mamaritahon barita na uli. Saya jo ma akka sipilebegu dohot parugamo na ansing asa dohot na sida pasangapon goarmu. Saya ramoti jala parbadiai mahuriam sahat rodi haroro ni Tuhan nami Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajommu. Saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu kiyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai di padopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amen. Amen.
Shalom madita salukna. Shalom. Tauduti ma tu sakramen marulaun nabadia. Alani masih pasada mahita sasa keluarga. Di dia anak kota laos tatopok ma asabui tiki rotu julun non sasa keluarga. Manangan nom matikiro anak kota las ro mahita soni mate unang parepotu. Tikiro nong anak kota tujulu